Adhâ'aghina acara meskipun coma kalabân nyambelli embi'. Karna embi' nèka tingkatan jhuko' sè palèng mabâ. Jhâ' sakèng ghubri jhuko'. Jhuko' napa mon tingkatan sè palèng mabâ kanto? Mungkin dhu kèng kènè' jhuko'. Maksodda sè palèng modâ kassa jhuko' napa sè palèng? Ko' ajâm? Ghilâ ka iyâ, pon. Tahu. Bâkal bilâ tahu dhâddhi jhuko', Ka'? Enjâ', polana ghulâ bâlâmbâ' mancèng ta' toman ollèyan tahu. Bâ' ka ghubri dhâddhi jhuko' tahu. Ghulâ nèka langsung ka Madhurâ. Perjalanan bârâmpa dhi Bondowoso ka Madhurâ? Nyangko ta' 6 jam bi' empèyan. Dâri Malang malem kol 12 dâpa' sobbhu kanto. Wuh, tako' ta' dâpa' ghâjâ' ngebbhut. Kadhâriyâna santa' haram ebbanna mobil dâgâ bunter. Enjâ'. Mayu dâng-ghâdângnga bi' rèng dinna' ko'. Nyanyi ghâllu nèko. Enjâ'. La torot, ta' èonjhâng polè amarghâ ta' nyanyi la iyâ ka iyâ la torot. Dinah la ngonjhâng sè laèn, bân enjâ' la torot dinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahalla lana an-nikaha wa harrama as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan sè molja Kyai Imam Cahyono, ajunan Kyai Badrul Munir, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Abdul Bari selaku Kepala Desa Gubri beserta seluruh jajaran èpon. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, ghi ka'dinto Bapak Sunardi sareng Ibu Maryani, juga keluarga besan Bapak Sudri dan Ibu Farida, sè kasempatan mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Usman kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Nur Azizah. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr dân kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto moghâ mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga Kalabân syafaat ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu, salanjutèpon nyo'on sapora manabi dân ghulâ dâpa'ang lambat. Aslina dân ghulâ sè dâpa' dâ' sekitar kanto nè ghellâ' sobbhu, karna ghulâ malemma jam 12 itu keluar dari Gedangan, Malang. Dhâddhi kol 12 malem dâri Malang, langsung menuju Bondowoso. Dhâddhi dâpa' kanto nè ka sobbhu ghellâ'. Akhèrra marè bhâjâng sobbhu dân ghulâ, bâh, matèdung. Bânnè ta' ngèddhâ lakar niyat tèdungnga. Dhâddhi, maso' ghi' bhuru sekitar pokol 7.30, ollè istirahat sakejjhâ', marè nèka langsung ètajhâ' dâ' ka Madhurâ karna ba'da asar nèka sudah harus ngisi di Bangkalan. Ba'da maghrib, ba'da isya. Ghulâ dhibi' makè hadir ka acarana mantan nèka, rang-rangnga mantanna nè compo'. Dhâddhi karo entar ka mantanna orèng lo' lem sempat amantanan dhibi'. Sampè' ghulâ nèka kèr-pèkkèran, mon pas sanèka tho' bilâ ana' ghulâ sè andi' alè' nèka. Dhâddhi, ca'èpon ajunan ghellâ' undangan pokol 6 ampon èondang, bi' dân ghulâ nyangghu pokol 7, dhâddhi ta' langkong nyo'on sapora, dân ghulâ lambat, èngghi? Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu. Adâ' ghântar kol 6 berarti abhâreng bân ajâm toron sampèyan sè ka' kanto. Tapè insyaallah, ghânjhârânna ajunan sajân tamba abit è ka'dinto, ghânjhârânna ajunan sajân tamba bânnya'. Kor jhâ' agurunggung. Kèng mon molèna, jhâ' onjhâng kèya mon lambat-malambat dâ' iyâ, jhi. Dhâddhi bânnè niyat lambat. Ghulâ sobbhu ampon bâdâ masjid luar nèka. Dhâddhi luar sebelum maso' kanto, è lao'ong sakonè' kan bâdâ masjid ka'dissa'. Èngghi, ghulâ tèdung kassa' dâpa' sobbhu dân ghulâ ghellâ'. Pas matèdung istirahat è dâlem mobil, pas maso' kanto karna kondisi paya para rabu. Bapak Ibu hadirin sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. È ka'dinto tempatta mantan lakè', èngghi. Hadirin, abâdâ'aghi acara mantan akadhi mangkèn ka'dinto. È tempatta mantan lakè' abâdâ'aghi acara jhâng-onjhâng la-bhâlâ, jhâng-onjhâng tatangghâ. Ka'dinto termaso' min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto termaso' lalampan bân termaso' sè èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto para rabu, Kanjeng Nabi ka'dinto tapangghi kalabân sèttong sahabat asmana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ka'dinto ketika tapangghi bân Kanjeng Nabi, nèka è salèrana Abdurrahman bin Auf, è mowana nèka. Jhâ' sakènga mangkèn bâdâ lampatta beddhâ'na. Jhâ' rèng lakè' bâdâ lampatta beddhâ' è mowa kan lo' settèl, kan biyasana binè' sè abeddhâ'ân. Lakè' bâdâ lampatta beddhâ'. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi nèka ètèngalè. Samponna ètèngalè, Abdurrahman bin Auf nèka sadar jhâ' abâ' nèka sè ètèngalè polana bâdâ lampatta beddhâ', sè beddhâ' nèka biyasana bânnè rèng lakè' tapè rèng binè'. Akhèrra sè Abdurrahman bin Auf ka'dinto para rabu, onèng jhâ' abâ'na èghettonè, ècengngengngè bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Abdurrahman bin Auf pas adhâbu sanèka dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, tazawwajtu imra'atan 'ala wazni nawatin minadz dzahab." Dân ghulâ sè bâdâ lampatta beddhâ' nèka, ya Rasul, nèka ngara beddhâ'na nè'-binè' sè cekka', bânnè ghulâ sè abeddhâ'. Ghulâ nèka marè abinè. Dhâddhi dân ghulâ nèka aslina marè abinè. Sè binè' nèka bi' dân ghulâ 'ala wazni nawatin minadz dzahab, bi' dân ghulâ èlamar emmas, berrâ'na emmas nèka kèra-kèra saberrâ'na bighina korma. Kanjeng Nabi pas ajâwâb sanèka, "Ya Abdurrahman, aulim walau bisyatin. Aulim walau bisyatin." Jhâ' kor-mokor andi' binè dâ' iyâ, abâdâ'aghi acara. Walau bisyatin, sakalipun coma nyambelli embi'. Dhâddhi kakè jhâ' pas kor-mokor andi' binè. Abâdâ'aghi acara, walau bisyatin, meskipun acarana kakè coma nyambelli embi'. Maksodda, meskipun acara nè'-kènè'an sanèka lho. Nga' mangkèn kan ngonjhâng sè kènè'. Ya ghellâ', yu, sè kènè' karo orèngnga, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Walau bisyatin, sakalipun coma embi'. Anapa mè' sakalipun kalabân embi'? Karna è Arab nèka jhuko' nèka kan bâdâ tello' tingkatan. Sè neng kètab èsebbhut ni'am. Ni'am nèka ca'na rèng Jhâbâ rojo koyo. Onta, sapè, embi'. Embi' nèka tamaso' tingkatan jhuko' sè palèng mabâ, para rabu. Dhâddhi sè palèng mabâ jhuko' nèka embi'. Mangkana, abâdâ'aghina acara meskipun coma kalabân nyambelli embi'. Karna embi' nèka tingkatan jhuko' sè palèng mabâ. Jhâ' sè kèng ghubri jhuko'. Jhuko' napa mon tingkatan sè palèng mabâ kanto? Mungkin duwi kèng kènè' jhuko'. Maksodda sè palèng modâ kassa jhuko' napa sè palèng? Ko' ajâm? Ghilâ ka iyâ, pon. Tahu? Bâkal bilâ tahu dhâddhi jhuko', Ka'? Enjâ' polana ghulâ bâlâmbâ' mancèng ta' toman ollèyan tahu. Ka' ghubri dhâddhi jhuko' tahu. Ghilâ nèka, pon, meskipun bân tahu, meskipun bân tempe, bâdâ'aghi acara jhâ' kor-mokor andi' binè sanèka. Apa-napa, para rabu? Karna akabin nèka berhubungan kalabân mas'ala but'un neng kètab nèka. Yang akhir-akhirnya nanti berkaitan kalabân mas'ala nasal, mas'ala keturunan. Dhâddhi, mon pas lo' èpangghi sè akabin ro-moro andi' ana', èpakowa kandhâna orèng, para rabu. Mangkana, bâdâ'aghi acara ghâllu, nga' mangkèn nèka lho, èrajâin, sehingga arajâi è tempatta mantan lakè' abâdâ'aghi acara, pas èrajâi padâ bân mangkèn ka'dinto, para rabu, nèka èpakon bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pramèla ka'dinto. Insyaallah, sadhâjâ biaya sè èpakalowar bi' tuan rumah bhâkal èghântè'è bi' Allah kalabân ghântè sè bânnya', karna ka'dinto sè èkalako mangkèn tamaso' noro' ponapa sè ampon èpakon bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sèttong. Dhâddhi bâdâ'aghi acara karna ka'dinto èpakon para rabu bi' Kanjeng Nabi. Bahkan neng hadis laèn, "Wadribuhu bidz-dzufuf," èpakon nangghâ'aghi hadrah, èpakon tabbhuwi sholawatan nga' mangkèn. Ghânèka èpakon bi' Kanjeng Nabi. "A'linun nikah," èpakon papaddhâng parkawinan nèka, èpakon papaddhâng para rabu. Bahkan, parkawinan ka'dinto tamaso' undangan sè mon ta' entar nèka ghulâ bân ajunan dhusa. Lo' padâ bân undangan sè laèn para rabu. Ajunan mon èteppa'è undangan haul, sampèyan pas lo' entar, nèka sampèyan lo' dhusa. Karna entar ka acara undangan sè laèn nèka hokomma ta' wajib. Kèng mon onto' acara mantan, maka undangan nèka wajib. Artèna, mon bâdâ orèng èteppa'è undangan mantan, pas lo' entar para rabu, sementara tadâ' udzur syar'i, adâ' udzur secara syariat, lo' entar ka acara undangan mantan, dhusa hokomma. Karna undangan mantan nèka wajib, lo' padâ bân undangan sè laèn para rabu. Ca'èpon ulama, arapa mè' wajib undangan mantan? Cem-macem alasanna. Sala sèttongnga polana bi' Kanjeng Nabi èpakon secara langsung abâdâ'aghi acara. Iyâ bâdâ sè adhâbu polana onto' nyamporna'aghi kabhunga'an. Karna mon acara sè laèn nèka lo' kèra bhunga kabbhi, Ka'. Bâdâ acara haul, tamoy bhunga polana èberri'in berkat. Tapè kan tuan rumah anyar kasèdhâ'ân, kassa. Èngghi, kan? Acara khitan, acara sonnadhân, kassa tamoyya senneng èondhâng, èberri'i berkat. Towan romana senneng ana'na polana asonnat. Tapè kan sè asonnat sakè' rowa. Abâca ghellâ', yu. Asonnat jiyâ sakè'an bân rèng binè' rembi'. Ta' onèng sampèyan. Ta' èngghi, Ka'? Iyâ. Sakè'an bân rèng rembi', ca'na sampèyan kan rembi' nèka la sakè', ta' iyâ, Bu'? Ghi' sakè'an rèng asonnat, Bu'. Ah, ghellâ'. Ta' parcajâ nè'-binè' rè, Ka'. Marè mon ta' parcajâ jhâ' sakè'an rèng asonnat. Kaulâ atanya'a ka sampèyan, rembi' nèka nyèksa napa ta' nyèksa? Sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ napa enten? Ajiyâ. Sumpenten nèko. Sè ènyamaè sakè' rèng arèya, yu. Ka', asonnat sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ napa bhunten? Ajiyâ sakè' ongghu, yu. Dhâddhi sè èkoca' sakè' jiyâ mon èbâli'na polè ta' endâ'. Ta' èngghi, Ka'? Heeh. La ngoddhi arapa sonnat polè lakèna jiyâ? Mon ta' karè ramo' yâ. Wah, iko. Entar ka acara haul, tamoyya senneng, towan romana kasèdhâ'ân para rabu. Entar ka acara khitan, towan romana senneng, tamoyya senneng, sè asonnat sakè'. Kèng mon entar ka acara mantan nèka senneng kabbhi, Ka'. Sampèyan senneng. Towan romana mangkèn Bapa' Sunardi. Mantenna sè kaduwâ juwa. Bu, bânnè karo senneng, cè' sennengnga ro, Ka'. Èngghi nèka mangkèn Ustadz Usman nèka kèng ta' èkèdhing bi' empèyan, mon atèna anyanyi, ro. Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong, èko? Èngghi mantan. Ollè bârâmpa arè sè apolong sè akad nèka? Ollè bârâmpa? Ollè sataon. Sataon. Alhamdulillah. Èngghi la, karna Islam nèka sè sonnat lakar akad ghâllu bhâru pas abâdhâ'aghi salameddhân. Nèka sè sonnat. Dhâddhi mon pas akad mangkèn pas èsalameddhi mangkèn nèka ta' sonnat hokomma, Ka'. Sè sonnat nèka kodhu papolong ghâllu, sè lakè' bân sè binè' apolong ghâllu, pas bhâru èsalameddhi kadhi mangkèn nèka. Dhâddhi nèka atoro' syariat nyamana, mangkana mantan nèka molja para rabu. Èngghi, kan? Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Kèyaè nèka mon apolong bân acara mantan kala dârâjhât, Ka'. Sakèng dhâri moljâna mantan. Parajâi kèyaèna, kèng mon apolong bân acara mantan kala dârâjhât. Napa-napa polè la bânnè kèyaè nga' Kholil Yasin, lho. Paghi' papolong bân mantan, jhâu dârâjhâddhâ. Torè ghulâ tanya'a. Sè èkatoju'i mantan, kassa' nyangghu ollè 5 juta, ca'na empèyan. Sè èkatoju'i mantan jhâ' ta' ollè 5 juta, Ka'. Sè èkatoju'i ghulâ, èngala'aghi dhi-madhâjâ ghellâ' rèya. Ojo, iyâ, Jo. Jhâ' kassa' toro' parèntana Allah, kassa' molja. Bâh, sala pas lebur kabbhi mon ngabâs ka mantan nèka. Lebur napa ta' lebur? Sapora mè' empèyan sè bujang ngatèla' mantan nèka ta' lebur. Ghulâ sè andi' binè ngatèla' mantan, haram terro abinèya polè, Ka', èngghi. Dhâddhi mon, èngghi maka. Pramèla ka'dinto para rabu. Dhâddhi abâdhâ'aghi acara mangkèn nèka. Bapak Sunardi bânnya' biaya sè èpakalowar. Ajunan èonjhâng. Ka'dinto merupakan atoro' pakonan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ sadhâjâ dhâddhi lan-jhâlân kèngèng ridhoèpon Allah, dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ, dhâddhi lan-jhâlân salamet, jembhâr dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, dhâddhi abâdhâ'aghi acara nèka nomer sèttong kèng èpakon bi' Ghustè Allah melalui lèsan Nabi Muhammad. Sanèka, lè. Dhâddhi empèyan palèman dhi kanto ma' lè bâdâ ollèna. Karna ngajhi nèka mangkèn tor kadhâng ta' ètemmo ollèna, Ka', paènnyaghi. Apa, kana'? Lebur. Coba lebur dâi, dhâddhi dhâggi' empèyan ngajhi molè nyaghi. Mèntar, kana', apa koca'na? Tello'. Lha iyâ rowa. Apaan? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi. Lha, sè pentèng la tello' ghâllu la. Sè pentèng. Pon, nomer sèttong napa? Ha, kan la èlang, Ka', iyâ. Lebur ngajhi dinna' dâ, Ka'. Iyâ, Pak. Rèpot, cengngeng, ngara ghetton, kan, napa? Ghulâ ngartè, empèyan sè entar nya'-bânnya' rè bânnè niyat ngajhiyâ kabbhi, la, kan. Bâdâ sè kèng penasaran. Ghulâ kapan lebur ghellâ' pas ngoca', "Eh, ikènè ongghu, eh, kok." Mana polè pas ngatèla' ghulâ, Pak. Koca'an potè, empèyan. Ghulâ asli lo' patè pèdè koca'an potè, karna ghulâ biyasana koca'an celleng, Ka'. Ghulâ mola koca'an potè nga' nèka nè koca'an potè, pas kalambhiyân potè, kapana kaca, pas karèmowanna celleng bi'-dhibi'ân ghulâ. Kèng ma' lè ètemmo jhâ' marè dâteng dhi Mekka dâ', ya. Meskipun ta' hajji dhi. Apa jhâ' rèngan pan maso'a ka Arafah, pas ètendhâng ka Jeddah ghulâ. Ètendhâng ka Jeddah, mangkana ghulâ hajji penalti nyamana ghi. Hajji tendangan bebas. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi nomer sèttong abâdhâ'aghi acara tuan rumah Bapak Sunardi, ghi, Pak Sunardi. Ngonjhâng ajunan ka'dinto merupakan atoro' pakonanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sadhâjâ bân la ibadah. Sè partama. Sè nomer duwâ', para rabu, apa-napa ajunan mè' parlo èonjhâng. Sè nomer duwâ', Bapak Sunardi ka'dinto ngemmès du'a barokah dâ' ka ajunan. Ngemmès du'a barokah. Apa-napa sabâb? Karna ketika Nabi Muhammad entar dâ' ka acara mantan, maka Kanjeng Nabi ka'dinto sè èkalako adu'aaghi para rabu. Bân ka'dinto du'ana masyhur. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." "Barakallahu laka." Nèka du'ana Kanjeng Nabi ka mantan nèka. Dhâddhi Nabi Muhammad mon entar ka mantan, ka'dinto para rabu adu'aaghi. Mangkana ca'èpon kètab fikih, èssèna acara mantan nèka duwâ', nomer sèttong dhiyafah, nomer duwâ' du'a. Napa dhiyafah? Kaangka' nèka. Èparèngè bak tong-ngèdhângan. Nèka, dhâddhi acarana mantan nèka nomer sèttong dhiyafah kaangka', nomer duwâ' du'a. Dhâddhi mon acara mantan bâdâ pangajiân nga' mangkèn, nèka kèng bin-sambin para rabu. Pangajiân nèka kèng bin-sambin. Dhâddhi kèng ma' lè ajunan ta' karè entar, akhèrra pas èbâdâ'aghi pangajiân. Aslina, èssèna acara mantan nèka coma duwâ', sèttong dhiyafah kaangka', sala sèttong nèka pas du'a. Du'a ponapa sè biyasa èdu'aaghi bi' Kanjeng Nabi dâ' ka mantan? Pèrengngaghi, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Barakallahu laka, samoghâ'â bi' Allah èparèngana barokah, laka, manfaat atas sampèyan mantan. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Barakallahu laka. Mandhâr mantan èparèngana barokah, odi' sennengnga. Amin. Wa baraka alaika. Mandhâr èparèngana barokah alaika. Alaika nèka ma'nana malarat, para rabu. Mon laka nèka manfaat, mon alaika nèka ta' nyaman. Artèna, mantan mon senneng mandhâr dhâddhiyâ barokah, mon nemmo kata'sennengngan mandhâr dhâddhiyâ barokah. Amin, Ka'. Molè bhâi ko' la, ta' osa terrossaghi ceramah rè. Hu, teppa' karè ngapa ghubri rèya? Yâ enjâ' toro'aghi, mon è attas semangat, è bâbâ pasemangat kèya, Ka'. È bâbâ la aghujeng dhi' sè è bâbâ dep-kedepan. Dhâddhi mantan sè kaduwâ sennengnga mandhâr ngèbâ'â barokah. Amin. Ompama mangghi kata'sennengngan, kan mantan nèka lo' anyar tho', Ka'. Kan bâdâ mantan laju, ta' ènggi? Nga' Kholil Yasin, ghulâ nèka mantan anyar kèng satengnga alpo. Bâ, 2015 ghulâ polong, para rabu. La ollè 10 taon. Dhâddhi anyar kèng la mopok la. Dhâddhi mantan nèka bâdâ mantan anyar, mantan nèka bâdâ mantan laju. Mantan nèka bâdâ sennengnga, yâ ta' senneng kabbhi, èssèna rèng akabin nèka bâdâ ta' sennengnga. Lah nèka bi' Nabi Muhammad, "Barakallahu laka." Sennengnga mandhâr dhâddhiyâ barokah. "Wa baraka alaika." Ompama mangghi kata'saèyan padâ mandhâr dhâddhiyâ barokah. Amin. "Wa jama'a bainakuma bi khair." Sè duwâ' nèka mandhâr èpapolonga kalabân bhâghus, bhâghus è alam dhunnya, jhughân mandhâr èpapolonga bhâghus sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, mantan nèka èdu'aaghi barokah, para rabu. Napa sè ènyamaè barokah? Lah nèka sè èbahasa bi' ghulâ mangkèn. Ma hiyal barokah? Napa sè ènyamaè barokah? Karna orèng, para rabu, ama'naè barokah nèka cem-macem. Mon è Bhângkalan sè èkoca' barokah nèka, mon bâdâ na'-kana' mondhuk, molè dâri pondhuk, usaha pas sukses, pas bânnya' pèssèna, tatangghâ pas ngoca', "Mon ana'na Mang Emmat jhu kèng ollè barokana pondhuk, èko." Ma' ètemmo, Ka', juwâ pas soghi. Ghulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè barokah. Mon sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhiyâ. Bânnè, bânnè nèka barokah nèka. Napa barokah nèka? Secara singkat ada yang menyatakan, "Ma hiyal barokah?" Napa sè ènyamaè barokah? "Al-barakatu ziyadatu khairin minallah." Sè ènyamaè barokah nèka tamba'an bhâghus dâri Allah, para rabu. Sajân akabin, pas sajân tamba bhâghus. Ri'-bâri'eng ghi' kadhibi' ghi' ta' akabin, mon bhâjâng kasorang, ollè ghânjhârân sèttong. Mangkèn la andi' binè, andi' lakè, pas abhâjâng mangkèn kaduwâ bisa berjamaah, dhâddhi 27. Nèka nyamana barokah. Amin, ko, Ka'. Molèya, ko'. Hu, teppa' karè ngapa dinna' rè mèjè' dhiyân? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi barokah nèka tamba'an bhâghus dâri Allah. Sèra saos mon bi' Allah èpabhâghus. Ibadana sajân semma', ma'siyat sajân tako', nèka tandhâ kèng ollè barokah mandhâr teppa' kaulâ ajunan sacara umum, mandhâr teppa'a ka mantan sè kaduwâ sacara khusus. Amin, Allahumma. Para rabu, "Wa baraka alaika." Bânnè karo odi' sennengnga sè barokah. Mon mangghi kata'saèyan jhughân mandhâr padâ'â dhâddhi barokah. Amin. Akabin nèka lo' senneng ngetthok, para rabu. Mangkana ghulâ pessen mangkèn ka mantan. Tad Usman. Hei. Mon Lè' Nur Aziza, èdingngaghi. Èdingngaghi, Lè'. Ghulâ messenna ka sampèyan mangkèn kaduwâ nèka. Mon duwâ' nèka bi' sampèyan èamallaghi, mon duwâ' nèka bi' sampèyan èkalako, insyaallah sampèyan bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Nèka bânnè coma untuk mantan anyar, makè mantan laju, padâ. Otabâ sè ghi' bujang, sampèyan niyat akaluwarga'a kènga'è nèka. Otabâ sampèyan sè la marè abinè. Lakèna sapa sè ngoca' binè polè, rè, yu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dua, Tat Usman. Halo, hoi. Ma' nondhu' tok apa sè èjhellingi bâbâna? Kaulâ malè'na mantan laju, Ka'. Mon malè mantan anyar, ro ta' èna-karèna, ko'. Karna mon mantan anyar, sè èpèkkèr bânnè ghulâ sakantha, sè mèkkèr bilâ sè marèya pangajiân, dâ' iyâ. Mon mantan laju rè kan lo' patè kèr-pèkkèran, kan. Yâ, lebbi lè sataon, kan, kan. Yâ, Lè' Usman. Kan, apa, Iyâ, Lè'. Kan, apa, Dhâddhi, mon mantan laju nèka bisa. Dhâddhi, mon mantan laju nèka bisa mèrengngaghi ongghu nèka. Pèrengngaghi, Lè' Usman, pèrengngaghi, Lè', ghi. Sampèyan mon terro dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah, pèrengngaghi. Bâdâ duwâ', Lè'. Duwâ' nèka amallaghi bi' sampèyan. Bâdâ bârâmpa, Lè' Usman? Jhâ' ngoca' binè duwâ', pentong bi' ko' kèmarèn. Bâdâ bârâmpa, Lè' Usman? Duwâ'. Pèrengngaghi, sè duwâ' nèka. Bânnè karo mantan anyar, makè mantan laju, pèrengngaghi. Mon duwâ' nèka èamallaghi, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sakinah. Iyâ, kamera toro'aghi. Yâ, enjâ' mon ditoju' manjheng kamera ta' noro', èlang cèthagghâ sè jhâ' madâ, yâ, ko'. Marè, marè ètoro'aghi ka attas. Ah, iyâ wis. Bi' sapa ro ngonjhâng ko', ko'? Yâ, bânnya' penceramah lem-kalem. Yâ, la ètemmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Kandhâna maksodda, Ka'. Sè nomer sèttong, Tad Usman, pèrengngaghi, dhân ghulâ madhâpa'a dhâbuna Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an. Èpakowat dhâbuna Allah. Allah adhâbu saka'dinto. "Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." "Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf." Wa 'asyiru, ngapolonga sampèyan kabbhi orèng lakè', hunna, dâ' ka raji-rajina sampèyan, bil ma'ruf, kalabân saè. Rèng lakè', sampèyan ngapolonga dâ' ka binèna kalabân saè. Nèka sè èpakon orèng lakè' para rabu, èpakon ngapolong dâ' ka orèng binè'. Tapè 'asyiru nèka ca'èpon na'-kana' santrè, noro' wazan fa'ala yufa'ilu. Fa'ala nèka andi' fa'idah lil musyarakah. Artèna dâ' remma, kambhulân musyarakah nèka. Dhâddhi mon noro' wazan fa'ala 'asyiru nèka karna kambhulân, maka bânnè coma orèng lakè' sè èpakon bhâghus dâ' ka orèng binè', tapè orèng binè' jhughân èpakon bhâghus dâ' ka orèng. Sè binè' kodhu bhâghus ka sè lakè', sè lakè' èpakon bhâghus dâ' ka sè binè', jelas? Bânnè karo ghi' anyar tho'. Tor kadhâng mon ghi' anyar ka jeddhingnga tapakpak è adâ'na jeddhing bâto sè èghighiri. Enjâ' bâto rè lang-ngalang dinna' ko'. Bâto sala. Coba andi' ana' duwâ' sè binè' mènta ater, mènta ater apa, Ka'? Dâmma ana'. Jhukemmè ka jeddhingnga, dheplok nga' rè'-kèrè'. Iyâ, mon andi' ana' duwâ'. Tako', Ka', bâdâ rèng matè anyar, tako' bi' jhârângkong. La mangkat, Lè', palè bheddhung jhârângkong èkala' akarèna, ko'. Oh, pal-tapèlpal sè binè', dâpa' ka adâ'na jeddhing, ghu ta' tapakpak ka bâto ghâlâdhâr, labu, Ka'. Arapa, Lè'? Labu, Ka', tapakpak. Ta' mella' bighina matana lèbât bân arè. Dhâddhi 'asyiru, èpakon pabhâghus para rabu. Jhâ' karo ghi' anyar, makè la laju pagghun bhâghus. "Fa in karihtumuhunna." Nah, nèka, pèrengngaghi, Tat Usman. Pèrengngaghi. Oi, halo. Pèrengngaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, la satengnga jam la. Hah? Korang? Lha, sè ambuwâ sapa? Kita anyanyi. Minta nyanyi napa sampeyan? Oh, India. Oh, mayu. La padhâng ponakanna Salman Khan pètang-tang India. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Yella jâ' tok, yu. Ta' kor la èberri' makè co'-konco' kan. Hah? Enjâ' terrossaghi, yâ, ko'. Enjâ' mon nè'-binè' enjâ' pèla konggu terros. Ta' kor la èberri' makè karo co'-konco', terrossaghi, yâ. Sebel deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa asyiruhunna bil ma'ruf, wa asyiru ngapolonga sampèyan kabbhi orèng lakè', hunna dâ' ka rajâ-rajâna sampèyan bil ma'ruf kalabân saè. Kapolong rajâna kalabân saè. Fa in karihtumuhunna, mon sampèyan mangghi bhârâng sè ta' èkacocokin, mon bâdâ bhârâng sè èkabâji'i dâri rajâna, kan rèng lakè binè nèka lo' cocok kabbhi, ta' ènggi, kan? Kan lo' cocok kabbhi, kan adâ' rèng cocok, nè tadâ' rèng cocok. Sè bâdâ kèng ècok-cocok, ka? Adâ' nyarè sè cocok, sampèyan. Yâ, mon ghi' akabin lè samènggu ro cocok kabbhi. Jhâ' mon ghi' samènggu ca'na rèng Jakarta rowa. Bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Mè' tao rassana kakè. Lha, jhâ' ghulâ haram ta' toman ngakan taèna kocèng. Fa in karihtumuhunna, mon mangghi bhârâng sè ta' èkacocoki. Ustad Usman mangghi tèngka sè ta' èkacocoki dâri Ustadzah Nur Azizah. Otabâ sabhâligghâ, Ustadzah Nur Azizah mangghi tèngka sè ta' èkacocoki dâri Ustad Usman. Pastè nèka, ta' kèra cocok kabbhi, Ka'. Ta' kèra cocok kabbhi, adâ' rèng cocok. La dâ' remma ketika mangghi tèngka sè ta' èkacocoki rèng lakè binè nèka? Sahabat Ibnu Abbas pas ajâwâb adhâbu neng tafsir ayat ka'dinto. Èpakowa dhâbuna sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru." Mon bâdâ sè ta' èkacocoki, sèttong tambâna. Pasabbhâr. Napa tambâna? Yâ, Usman, pèrengngaghi. Dhâddhi, mon nemmo sè ta' cocok, lè', dâri tèngkana rajina sampèyan, otabâ sabhâligghâ, Lè' Nur Azizah nemmo sè ta' cocok dâri tèngkana Tad Usman, tambâna coma sèttong. Napa? Adâ' polè, Lè'. Anè. Sampè' 50 taon ta' atellak, sampè' 40 taon ta' apèsa. Nyangghu kèng cocok. Kèng èjâ-kajâ. Tangghâ, Ka'. Kèng sabbhâr, para rabu. Empèyan akabin, ollè 3 taon, pas bâdâ ta' cocok, pas ètellak. La akabin polè, iyâ ghi' dâ'-adâ'eng cocok. Ollè 3 taon, ta' kèra cocok kèya, Ka'. Tellak, nyarè rèng binè', kabin polè. Iyâ ghi' dâ'-adâ'eng cocok, kapan abit ta' kèra, tellak, akabin polè. Paghemmet saghubri kabin kabbhi, terro ghilir bi' empèyan. Ta' kèra bâdâ cocok, para rabu. Adâ' rèng cocok, sè bâdâ nèka kèng ècok-cocokaghi, Ka'. Maka dhâbuwâghi ca'èpon ulama, "Man thalaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Barang siapa yang mencari pasangan tanpa kekurangan, maka dia tidak akan pernah mempunyai pasangan. Orèng sè terro lakè ta' toman sala sakalè, iyâ jhâ' alakè orèng, alakè ap-sa'ap rowa. Terro binè, binè sè ta' sala sakalè, abinè ka tebbhung rowa. Bâ ta' bisa, manossa nèka kennengnganna sala. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manossa nèka kennengnganna sala. Bânnè ampo sala. Manossa nèka kennengnganna sala, para rabu. Kennengnganna sala. Mangkana mon nyarè salana manossa padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli, Ka'. Kennengnganna sala, manossa nèka pastè sala. Jelas? Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, mon bâdâ mantan lakè ampo sala, maka mantan binè kodhu sadar, "Alhamdulillah, tang lakè sala, berarti tang lakè manossa, dâ' iyâ." Bâ kan manossa kennengnganna sala, kan? Sè binè' ampo sala, Ustadz Usman. Maka Tad Usman kodhu sadar, "Alhamdulillah, tang binè' orèng, dâ' iyâ." Bâ, mon orèng pastè sala, mon manossa pastè sala kalèro nèka normal, para rabu. Sè ta' normal nèka mon ta' toman sala, mon ta' toman kalèro. Lha nèka ta' normal nèka. Dhâddhi mon sampèyan andi' lakè, sataon ta' sala, 2 taon ta' sala, 3 taon ta' sala, 4 taon ta' kalèro, dhukonnaghi tako' teppa' ka gendruwo sè èkabin nèka. Bâ, mon teppa' orèng, dimma bâdâ orèng ta' sala, para rabu? Jelas, jelas, Lè' Usman, paham, ghi? Dhâddhi binèna sampèyan nèka pastè sala, Lè'. Sabhâligghâ, Lè' Nur Azizah, lakèna sampèyan pastè kalèro. Ta' kèra cocok kabbhi tèngkana lakè binè sampèyan nèka. Maka, ketika bâdâ ta' cocok, sèttong tambâna, pasabbhâr adâ' polè. Mangkana ghulâ sering bâdâ pa' mal-amalan. Tad Usman, pèrengngaghi nè binèna mal-amalan nè. Jhâ' tolès, mon ètolès ta' mandhi. Kènga'è, empèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, empèyan audhu ghâllu, marè audhu sampèyan pas abhâjâng sonnat duwâ' raka'at. Kertas kosongnga sampèyan nèka pas sabâ' è bâng-labângnga kamarra, tolès tello' hurup, kènga'è tello' hurup nè. Jim, kaf, jim. Jhâ' bâri' fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Lah, mon teppa'na jâ-kajâ nèka Abu Makki Kholil Yasin nyaku ta' atokar bân binèna, padâ nga' kèng èjâ-kajâ. Adâ' bhârâng cocok, rèng lakè binè nèka mapolong bhârâng ta' cocok. Napa napa ta' cocok? Rèng lakè binè nèka. Rèng lakè aghâr malolo, rèng binè laon talèbât. Torè mon tara ka acara, sè ampo lambat sè lakè napa sè binè? Ayo. Ayo. Jhâ' rèng binè' nèka sè mandi bhâi satengnga jhâm ta' marè. Sè abeddhâ' para rabu, ya Allah, sè mateppa' alès. Tor kadhâng, wah, pèpèna enga' karnaval. Epping, mèra, konèng, bungo, dongker, beddheng. Pola tao rèng ta' tem ka bungkana ajâm, ro. Bâdâ sè ngangghuy maskara, dâ' iyâ. Mon Lè' Nur Aziza nè ngangghuy amaskara, dâ' iyâ, ro, Ka', yâ. Iyâ, jhâ' rèng ana mantanan èfoto, yâ cocok. Jhâ' tor kadhâng kèng tara ka pasar ngangghuy dâ' iyâ, rè. Marè ngangghuy maskara, pas ka pasar, asepèdaan, nyetir sepèda motor dhibi'. Lebur berberangin tengnga jhâlân dâ' iyâ, rè. Kaulâ mon nemmo rèng binè' ro' sar-pasar pas ngangghuy maskara, haram kapana kèdep kaulâ pas enga' ka sapè limusin. Mè' ta' berrâ' kakè, yu. Udah, Pa', ka pasar pas ngalto' salajâ, lebur sèttong ngetthok sakèdep, dâ'. Rèng binè' laon talèbât, rèng lakè' aghâr, rèng lakè'. Yâ, jhâ' rèng ngan-ngellengnga nèka mon lakè', Bu, nga' kanca ghulâ nèka. Mon binè' nèka kan kalambhi sè nyarè 10 mennit ta' marè. Karna rèng binè' nèka mon bâri' kodhung marè èangghuy, mangkèn ta' kèra èangghuy polè. Kan kodhu mèjjhis mon binè' nèka, kan? Mon di attas konèng ka bâbâ, konèng. Mon di attas celleng ka bâbâ, ka dâlem, celleng. Kalambhi. Lah, mon lakè' kan nga' nèka, la. La padâ bân sè neggu' mik rè. La ta' ètemmo sèttèlla kalambhi apa, la koca celleng. Kan èngghi, kan? Mala mon lakèna koca celleng, la ghân 3 taon la pagghun kocan. Mon binèna kan èangghuy bâri', mangkèn ta' èangghuy, kapan la èkollè? Kapan la ètemmo kalambhina terros dâ' iyâ dâ' kaca. Laon talèbât. Èsoro ta' atokar mon sanèka. Nomer tong, rèng lakè' aghâr, rèng binè' la. Nomer duwâ', para rabu. Bhidhâna rèng lakè' bân rèng binè'. Rèng binè' sè èpakaadâ' parasaan. Mon rèng lakè' sè èpakaadâ' akal. Mangkana rèng binè' ka'dinto para rabu makè sala adâ' remma ta' nèng bâlâi. Karna bânnè akalla sè èangghuy, parasaanna. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita itu tidak pernah salah. Hah, ta' la akopa' jhu. Akhèrra lo' bisa. Kan èngghi, kan? Parasaan, mangkana ha' tellak nèka rèng lakè' sè nellak rèng binè'. Orèng binè' ta' èbâghi nellak rèng lakè'. Apa-napa? Rèng lakè' ngangghuy akal, dhâddhi mon nellakka ghi' èpèkkèr ghâllu, arè nyaman apa enjâ', arè bhendher apa enjâ', masa depanna tang ana' nyaman apa enjâ'. Sanèka karna akal. Mon rèng binè' parasaan para rabu. Mon pas rèng binè' ollè nellak rèng lakè', salagghu ètellak pa' kalè, empèyan. Jelas? Tellak pa' kalè, ta' sakejjhâ'. Tellak. Tellak. Ah, ta' bikin lagu sakejjhâ' ngoca' tellak, tellak, deh. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Wah, jiyâ ghu ta' bânnya'. Berarti rèya, rè. Dhâddhi bhârâng ta' padâ. Rèng lakè' aghâr, rèng binè' laon. Orèng lakè' ngangghuy akal, orèng binè' ngangghuy parasaan. Sè nomer tello', orèng lakè' ta' lebur akandhâ, orèng binè' ta' ambu sakalè. Kan ta' cocok nèka, ènggi? Ta' cocok. Rèng lakè' nèka kan sengka kandhâ, lebbi rèng lakè' nèka cermet jân ta' lebur akandhâ. Rèng binè' sajân peggel ta' ambu sakalè. Bâ' ènggi, Bu? Mangkana ngabâlâ'â ghulâ ka sampèyan, mon lakèna sampèyan tempona peggel, sèttong carana, nyèmpang sampèyan, jhâ' ghi' kandhâi. Jadi, èkandhâi, tanya'aghi kabbhi. Bâdâ apa, Ka', mè' ta' jembhâr? Neng-enneng, Lè', engko' kèng tempona ruwet pèkkèran. Iyâ, kabâlâ ghâllu mon ta' neng-enneng colo', neng-enneng adâ' remma, Ka', jhâringan ta' èkabâlâ, ca-caocan ko' binèn kakè, pa ta' èkabâlâ ka engko', kabâlâ ka sapè, iyâ enjâ' mara karèna, Ka', kabâlâ ghâllu bâru engko' ta' atanya. Jhâringan ta' èkabâlâ engko' bâru neng-enneng bâ' ghi', engko' kan ta' nyaman jhâ' engko' binèn kakè, pa ta' èangghep engko' bâ' ghi'. Idinna jhâ' engko' bân kèng kapolong 15 taon, Ka', pa kadhi bâdâ papana kèng ta' orèng laèn. Soro neng-enneng jhân ta' ambu sakalè kakè, yu. Apa tangghâ? La coba mangkèn nèka, mangkèn nèka, lho. Empèyan palèng mandi kanto, pas tegebbhuk bân orèng. Dhi dimma, Ka'? Pangajiân. Ta' karo sanèka jhâ' bân empèyan. Tanya'aghi aja. Dhi dimma, yu? Oh, tara ka pangajiân rapa, Lè', jhâ' la onjhânganna kol 6, pas kol 8 penceramah sè dâteng, temmo jhâ' dhi' ko' haram ta' entar, ko' bânnè kèng ta' rèpot, jhâ' ko' dâgghâ ta' atana, Lè', roma, Lè'. Ko' bânnè kèng dâ' remma, Lè'. Onjhângan jhâ' ko' bânnè kèng ta' entar ka tangghâ, coma mon RTC bânnè jhâ' ko' bânnè kèng ta' ruwet, Lè'. Satèya apa jhâ' ko' mèkkèr pa-apa larang kabbhi bânnè kèng ta'. Lebbi satèya kabâlânjhâ ka pasar ta' bânnè bi' sè man lambâ', ta' mon lambâ' 100 ollè sabhârâng, satèya haram ta' ollè pa-apa sakalè 100 jhâ', Lè'. Mangkana pas jhuko' jhâ' rang-larang kabbhi, Lè'. È roma na' kanang jhuko' ta' dhâ-padâ, sè dâ' ngodâna ghi' ko' pèndhâng, sè pangnengnganna ghi' ko' tellor. Sè wa'-towan bânnè ko' ajâm ajiyâ ta' ngakan, Lè'. Mangkacongnga ta' alako, mara pas dâ' remma kakè. Bânnè. Jhâ' karo tanya'aghi dhi dimma kakè, jiyâ padâ entar ka ko' jhuko' apa jhâ' cermeddhâ ko'. Ajo, Ka', ajo, ajo. Èsoro jhâ' atokar. Ta' bisa, para rabu. Rèng lakè binè nèka mapolong bhârâng ta' cocok. Jelas, jelas? Jelas? Paham, Lè' Usman? Oi. Oh, jhâ' ham-pahaman, tanya'aghi ta' tao ghi' lagi. Dhâddhi, mon terro dhâddhi kalowarga sè saè, nomer sèttong napa, Lè'? Hoi. Halo. Ada ta' la-èlang? Hera. Hoi. Nur Aziza. Hoi. Nur Aziza. Usman. Man. Hoi. Ta' bisa, Ka', èlang, Ka'. Apa? Sapa amonyè Nyi Roro Kidul iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong, sabbhâr, Lè', adâ' polè tambâna ghi. Nomer sèttong, sabbhâr. Para rabu, bâdâ sèttong santrè. Nèka serrèng ghulâ carèta nèka. Bâdâ sèttong santrè acabis dâ' ka kèyaè. Dhâbuna santrè nèka, "Kèyaè, dân ghulâ akabin 7 taon ta' nemmo bhunga sakalè, Kèyaè. Dân ghulâ akabin ollè 7 taon ta' nemmo jembhâr sakalè, Kèyaè. Karo ghi' dâ'-adâ' ngetto' lambâ' sè senneng sè jembhâr. Kabudi nèka nèka la ta' nemmo bhunga sakalè, Kèyaè." Pas kèyaè nèka pas adhâbu sanèka, "Cong, kakè mon terro tao ajâwâbhânna, lagghu' kakè ka roma ngèbâ bujâ saplastik. Ka roma kakè lagghu' ngèbâ bujâ saplastik." Entar sè santrè nèka lagghuna dâ' dâlemma kèyaè, ngèbâ bujâ saplastik para rabu. Saamponna dâpa' ka dâlemma kèyaè, Ka'. Saamponna dâpa' ka dâlemma kèyaè, kèyaè nèka pas ngajhâk santrè nèka ka pèngghir songay. "Mayu noro' engko', Cong, ka pèngghir songay." Noro' sè santrè nèka. Saampon dâpa' ka pèngghir songay para rabu, sè kèyaè nèka pas ngala' aèng sagellas. Ngala' aèng sagellas dâri songay nèka. Saamponna gellas aèssè aèng, Sè kèyaè nè pas makon sanèka ka santrèna, "Cong, coba ngala' bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas." Sè santrè ngala' bujâ saperghem, bujâ saperghem nèka pas èsabâ' ka dâlem gellas. Gellas marè èyessè'è bujâ nèka para rabu, pas bi' kèyaè èpakon dhâ'âr ka santrè, "Cong, coba aèng è gellas sè marè èberri'in bujâ jâ ènom bi' kakè." "Èngghi, Kèyaè." Ènom sè bi' santrè nèka. Èpakon kèyaè rèya. "Ènom polè, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Ènom polè. "Adâ' karaddhing dhing, Cong?" "Adâ', Kèyaè." "Karo teh pucuk, Kèyaè." "Oh, iyâ, jhâ' li-ghuli, Cong. Lè ghibâ molè dhâggi' jâ, Cong." Jhâ' ghellâ', Man. Ara mè' majâu kakè, Man. Man. Pas emma', Man. Pas nyelkit ka bunda jâ, deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aèng è gellas nèka marè èberri'in bujâ saperghem, pas èsoro ènom, pas ètanya'aghi, "Dâ' remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè." "Paè', Kèyaè, ko'." Bânnè karo accèn, jhâ' la bujâ saperghem èbâ' ka gellas pas soro ènom. "Alhamdulillah, Kèyaè." Bânnè karo accèn, "Paè', Kèyaè." Kèyaè pas makon polè, "Cong, coba ngala' bujâ saperghem aghi' sabâ' ka dâlem songay." Santrèna ngala' bujâ saperghem polè, pas bujâna èsabâ' ka dâlem songay marè èberri'in bujâ saperghem para rabu, kèyaè pas ngala' aèng songayya nèka. Pas èbâghi, "Yâ ènom polè rè, Cong." Ènom bi' santrè nèka. Marè ènom pas ètanya'aghi, "Accèn, Cong?" "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' accèn jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong? Arèya èberri'in bujâ saperghem. Sè songay èberri'in bujâ, kan padâ saperghem bujâna. La sè rèya mè' accèn, sè songay mè' ta' accèn, jhâng bujâna padâ saperghem bânnya'na." Pas ajâwâb sè santrè, "Yâ èngghi, Kèyaè, jhâ' rèngan sè è songay nè aèngnga bânnya' bâddhâna rajâ. Yâ ta' èghâressa accènna. Sè nèka bâddhâna kènè' aèngnga dhiddhi', yâ èghâressa accènna." Mèsem kèyaè pas ajâwâb, "Dâ' iyâ rèngnga kalowarga jâ, Cong. Tatangghâna kakè jâ ma' mèsem, kakè mè' ruwet. Tatangghâna kakè mè' jembhâr, kakè mè' sossa. Mas'alana kakè bân tatangghâna padâ saperghem. Arapa tatangghâna jembhâr mè' kakè ta' senneng, Cong? Sè kodhu èpabeccè' bânnè mas'alana, tapè dhâdhâna kakè sè narèma mas'ala jâ kodhu palegghâ, kodhu parajâ dhâdhâ, kodhu palèbâr dhâdhâ, na'. Mon dhâdhâ jâ legghâ, mas'ala makè rajâ ta' kèra èghâressa. Kèng mon dhâdhâ copè', mas'ala nè'-kènè' dhâddhi marghâ. Dhâddhi bânnè mas'ala, na', sè bahaya. Adâ' orèng jâ ta' andi' mas'ala. Dhâdhâna kakè kodhu pasabbhâr. Dhâdhâna kakè kodhu parajâ. Mon dhâdhâ regghâ, na', makè la mas'ala rajâ ta' kèra èkèrèna. Kèng mon dhâdhâ nè'-kènè' mas'ala dhiddhi' kakè atokar bân binèna. Ketahuilah, anakku, orang berkeluarga itu bahagia bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu dimiliki oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya, kok. Dhâddhi adâ' orèng nèka samporna, para rabu. Sè bhunga nèka bânnè sè samporna, adâ' rèng samporna. Adâ' rèng samporna nèka. Tanya'aghi, ta' èngghi, Bu', bâdâ rèng andi' lakè samporna? Tadâ'. Bâdâ rèng andi' binè samporna? Bâdâ rèng kalowarga ta' andi' masalah? Andi' masalah kabbhi, tor kadhâng masalah dâteng dâri lakè. Lakè ta' cocok, korang paratèn, korang sabbhâr. Tor kadhâng lakè cocok, mattowa ghighir ètthok. Kan sanèka, kan? Lakè teppa' ka sè bhâghus, mattowa teppa' ka sè paratèn, par mancoreng ètthok ta' bu-ambu. Kan bâdâ sè sanèka, kan? Mattowa bhâghus, lakè teppa', èpar paratèn, tatangghâ bânnya' colo'. Kan sanèka rèng neng-enneng nèka. Lakè teppa', mattowa saè, èpar nyaman, tatangghâ enjâ' teppa' ka sè bhâghus, abâ, malarat ta' andi' pèssè sakalè. Sanèka rèng neng-enneng nèka. Adâ' rèng neng-enneng nèka sè tanpa ujian, para rabu. Sadhâjâ nèka andi' masalah bâng-sèbâng. Maka, mon terro saè neng-enneng nèka, bânnè masalah sè èpatadâ', tapè dhâdhâ narèma masalah nèka kodhu legghâ, para rabu. Mon dhâdhâ legghâ, masalah nèka ta' kèra èghâressa. Kèng mon dhâdhâ copè', para rabu, bhârâng sakonè' dhâddhi marghâ è dâlem kalowarga nèka. Hei, Man. Merdung napa, Man? Sabbhâr. Sè ènyamaè sabbhâr? Jâ-ngajâ. Nomer sèttong, sabbhâr. Sè ènyamaè sabbhâr? Jâ-ngajâ otabâ jâ-kajâ. Mèreng, Man? Napa sè nyamana sabbhâr, Man? Jâ-kajâ. Ta' nyaman? Jâ-kajâ. Nyaman? Jân kajâ, sapa ngoca' jân kajâ, jâ? Jâ-kajâ. Pon, mardhung. Berdua. Aduh, la korang 5 mennit la. Ngonjhâng dhibi'. Nèka ngampong ka Pak Sunardi apa ta' èbâghi molè, ko'? Napa? Ghi' ta' alagu. Abâ ghellâ' nyangghu adherrâ engko' jâ. Pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' ka engko' dhing dinna'. Marè mon mènta lagu pacocok, la paddhâng mowa-mowa Arab dâ' jârèya pas mènta lagu India. Iyâ, rèya kan la sèkot rèng Mekka rèya. La paddhâng nga' Habib dâ' iyâ pas mènta. Pon, mardhung, jhung sabbhârân. Lè' Nur Azizah. Jhung sabbhârân, ghi. Lè' Usman. Hoi. Jhung sabbhârân. Ta' kèra cocok kabbhi tèngkana binèna sampèyan. Sabhâligghâ Lè' Nur Azizah. Ta' kèra cocok kabbhi tèngkana lakèna sampèyan. Maka sèttong tambâna, Lè'. Pasabbhâr. Adâ' polè. Jelas, jelas, ghi? Mardhung nèka. Nomor dua. Paham arè, pas. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Jhâ' sampè' orèng lakè' nyèmpang dâri orèng binè'. Jhâ' sampè' orèng binè' majhâu dâri orèng lakè', jhâ' pang-ghâmpang bâji', jhâ' pang-ghâmpang cermet, jhâ' pang-ghâmpang peggel. In kariha minha khuluqa, ca'èpon Nabi Muhammad, mon bâdâ sèttong sèpat sè ta' èkacocoghi, mon bâdâ sèttong sèpat sè ta' èkacocoghi, radiya minha khuluqan akhar, coba tèngalè tèngka sè laèn, ghu ta' bânnya'an sè èkacocoghi. Artèna dâ' remma? Lakè binè nèka jhâ' karo tèngalè tèngka jhubâ'ân, tapè bhândhingngaghi kalabân tèngka bhâghussa. Kan sè bânnya' sakè' atèna ghulâ bân ajunan, ghus-bhâghussa ta' èkarèna bâ' jhubâ'ân sè èbahas. Kan nèka, kan? Coba ghulâ tanya sanèka, ghulâ tanya. Rèng binè alabân ka rèng lakè' nèka ollè napa ta' ollè? Jhubâ' napa ta' jhubâ'? Kalèro napa ta' kalèro? Naraka napa ta' naraka? Kèng ketika rèng binè alabân ka rèng lakè', sesuai pemahaman hadis ghi' bhuru para rabu, rèng lakè' jhâ' karo ajhelling labânna tho' nèka. Dhâddhi mon sampèyan ngabâs labân nèka sampèyan ghi' atè, "Pèppan ta' kaè korang ajhâr nè' binè èbhâdhugi pakè ngalabân." Sampèyan ghi' atè mon abahas labânna. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, mon bâdâ sèttong tèngka sè ta' cocok, coba bhândhingngaghi bân tèngka cocogghâ. Ma'lè ta' saghâmpang kè atè sampèyan. Dhâddhi sampèyan sanèka, sè binè alabân ka sampèyan. Maka ketika alabân sampèyan sanèka, "Tang binè alabân." Sala, jhâ' rèng alabân nèka. Sala. Kèng salana nèng sèttong, alabân. Bhendherra binèna bânnya', atana', abâ-kombâ. Entè' ghâllu, yu. Cocok èko. Teppa' karè ngabâ dinna' rè. Arè pas ngoca', "Cocok ceramah rè èko." Nah, sè binè' pas ngoca' laènna, "Katorra tang lakè' èghibâ ghellâ' èko." Lè ngèdhing kopèngnga èko. Dhâddhi, ketika rèng binè' alabân ka sè lakè', jhâ' coma tèngalè alabânna, mon ètèngalè alabânna tho' sampèyan ghi' atè. Maka sampèyan sanèka, "Tang binè' alabân." Sala, jhâ' rèng alabân, nè. Tapè kan salana coma sèttong. Coba ka bhâghusna binèna bitong. Atana', bâ-kombâ, asapowan, ajâgâ roma, ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, pas nyosowè polè. Terros nyosowè polè. Terros kan nyosowè polè. Terros nyosowè polè. Marèna. Torè, torè. Torè, torè bitong. Salana bârâmpa? Bhâghussa bârâmpa ghi' bhuru? Oh, bânnya'. Masa' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân sè nya'-bânnya' nèka pas tadâ' artèna sama sakalè? Jelas? Jelas? Rèng binè' rèka, ya Allah, coba tèngalè sampèyan. Entar ka pangajiân nga' mangkèn nèka. Mon sè andi' na'-kana' kènè', sè lakè' neng-enneng, sè binè' lan abâ' sè andi' ana', dâ' iyâ, ta' ambu sakalè. Lakèna, dâ' iyâ, ta' ambu sakalè. Abâ' tangghi, kan? Ta' bisa, mangkana mon ètèmbhâng kalabân bhâghus, para rabu, ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhendherra. Sanèka carana bi' Kanjeng Nabi, "In kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." Mon bâdâ sèttong sèpat sè ta' èkacocogi, jhâ' coma tèngghu sè ta' èkacocogi, bhândhing bân tèngka sè laèn, pagghun bânnya'an cocogghâ. Ajâgâ roma nèka ca'na sampèyan, tang binè ta' alako bâdâ è roma. Ca'na sapa è roma sè ta' alako? Rèng binè' è roma nèka justru lakona sara'an bân rèng lakè', bhender, yu? Rèng lakè' makè alako berrâ', mangkat kol 7, kol 5 lem-malem nèka marè. Rèng binè' makè bâdâ è roma, lakona ta' rè-marè, Ka'. Rèng binè' è roma dimma ra-kora, marè ra-kora bâ-kombâ, dimma ana'na, dimma rèngkessan, dimma sapowan. Lakona ta' rè-marè, rèng binè' è roma nèka lakona molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako bi' embiyan. Cocok èko. Ngakopa'. Apana polè andi' na'-kana' kènè'? Pangantoghi rèng binè' nèka, pangantoghi empiyan palessoè. Kèng mon andi' na'-kana' kènè', empiyan ta' kèra tèdung mon ta' dâgâ ana'na ngèddhâ. Bhender, yu? Ana'na la ngèddhâ, lakè to'-bâto'an è dâ'eng roma. Bahkan ghi' terancam ghi' noro, yu. Èngghi èko. Tengnga malem tèdung sè andi' na'-kana' kènè', tengnga malem tèdung pa' nyaman. Kol 3 malem, makè sè sambi dum-meddum jâgâ èkala' ana'na pas ètapettha'aghi dâi. Ambu sè nangès jhâng lopot teppa' ka èlongnga. Sè lakè' kapan ngèdhing, nyangghu nolong. Jhâ' rèng lakè' kapan ngèdhing mon nangès, sè lakè' pas ngallè ka kamar bârâ'. Bhender, Bu'? Hajiyâ, Ka'. Dâpa' ka kamar bârâ', marobbu polè, sarong rè pas èbukka', èbukka', pas ètajâ' èpaka attas, pas malekko'. Cèthak sè è attas ètopoè, sè è bâbâ ètorot, lato-latona bâdâ è lowar dâi tengnga'na. Sè binè' sambi tem-meddem. Andi' ana' kènè', tèngghi, Bu'. Nyosowè kadhibi'. Ambu ana'na sè nangès èsabâ' ana'na tèdung polè. Kapan ana'na ngèddhâ, ghu ta' lakèna dâteng polè. Ngèddhâ enni'èng, Lè', èko. Arapa, Ka'? Kacongnga ngèdhing, Lè'. Bâh, bânnè ana'na duwâ', ana'na, bâh. Sènga' èpènthong bântè pucuk bi' kok marèn. Lah, ana'na duwâ'. Ih. Bânnè kèng ta' nyèksa dhâddhi rèng binè', ta' ènggi, Bu'? Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, mon rèng binè' sala, "Ya Usman, na' jhâlèng ka attas sèttho' kakè. Mara engko' rè kèdingngaghi." Dhâddhi mon sè binè' sala, jhâ' coma tèngghu salana. Parjuwanganna rèng binè' nèka berrâ' para rabu, nyèksa. Ta' ènggi, Yu? Iyâ, ko. Sabhâligghâ mangkèn, mon sè lakè' sè sala, Yu, kèdingngaghi, Yu, marè, Yu. Kèdingngaghi. Ghi' buru kan embiyan, rowa. Kèdingngaghi, mon molè pènthong bi' kok marèna kakè. Arè kèdingngaghi. Satèya mon lakèna sè sala, Yu, jhâ' tèngghu salana malolo. Tèmbhâng bân bhâghussa lakèna empiyan. Lakèna empiyan lakar ta' ngandung, Yu. È dimma bâdâ lakè' ngandung? Èpakalowar dâri apana? Rèng lakè' lakar ta' ngandung, lakèna empiyan lakar ta' rembi', lakèna empiyan lakar ta' nyoso. Kèng rèng lakè' nèka makè la ta' ngandung, ta' nyoso. Ta' nyoso colo', jâ. Makè ta' ngandung, makè ta' rembi', makè ta' nyoso, rèng lakè' nèka para rabu dhemmi rèng binè', dhemmi binè' nyabâ èkorbhânnaghi. Ta' ènggi, Ka'? Ghulâ tanya'a ka sampèyan, bâdâ napa enten rèng, napa kanto? Rèng Ghubri nèka alako ka Malaysia, ghâgghâr di lantai 10, molè mayyidda kanto, bâdâ tadâ'? Alako TI ka Pangkal Pinang, ghâgghâr è tana, molè janazana, bâdâ tadâ'? Alako ka kebbhun tanca olar, matè, molè matè, mangkat odi', molèna matè tanca olar, bâdâ tadâ'? Alako majâng ka tasè', nongngep bân pal-kapalla, mayyidda ta' molè, molè nyamana malolo, bâdâ napa tadâ'? Sèra sè èpèkkèr, rèng lakè' nèka sè èpèkkèr binè bân ana', rèng lakè' nè mon bujang ta' kèra jâ-ngajâ para rabu. Dimma bâdâ rèng bujang senneng alako? Ta' kèra. Karna mon rèng bujang sè pentèng andi' sè èkaroko'a. Mon karo ngakan ta' èbahas. Nemmo dimma? Ngampong. Kèng mon la andi' binè, Cèthak èghâbây soko. Apa sè èpèkkèr? Sè binè'. Tor kadhâng sè lakè' la karè alako sanyèksa para rabu, tengngana dâgâ lècèn, ollèna pas èghâbây skincare ghân 3 juta bi' aja. Adâ' sè lakè' tengngana kaossa bâdâ bâca'anna, "Istri glowing, suami gering," èko. Iyâ enjâ' bânnè ta' ollè, sampèyan abeddhâ' èyatorè, yu, kèng ta' langkong. Mon abeddhâ' jiyâ beddhâ' jiyâ bâgi ka lakè. Artèna, empèyan jhâ' karomon kalowar, jhâ' nè'-binè' nèka beddhâ' ngarang-larang sè èangghuy karomon kalowar. Ka pasar, raddhin, ka mantan, raddhin, ka muslimadan, raddhin, ka oleman, raddhin. Tèdung bân sè lakè' paènga' din-dâddin, ru. Ajiyâ kan lopot, tor kadhâng pan tèdung bân sè lakè' pas ngangghuy masker wajah, ro, Ka'. Potè kabbhi, ro. Paèdina'è bunter duwâ' dinna' rè. Paèberri'i tèmon dâ' iyâ. Sè ngangghuy masker wajah sè lakè' la ngèddhâ. Dhâddhi lo' tao jhâ' sè binè' amaskeran. Tèdung ngèddhing sè lakè', kol 2 malem sè lakè' jhukemmè. Enjâ' kapan ngodi'i lampu alonca' ghâlem jeddhingnga sè lakè' nyangghu ap-sa'ap sè bâdâ è jeddhing. Jelas, jelas, Bu'? Lakèna sampèyan rè nyabâs èkorbhânnaghi demi rèng binè' nèka. Bhender, ka? Samakè bâdâ kanto ta' ka Malaysia, tèngghu lakèna sampèyan. Mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' tao panas, ta' tao ojhân, tengngana dâgâ bungko', ghiri-ghi'ing dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi, yu. Tèngghu ghiri-ghi'ing lakèna sampèyan, ghuwi temmo sè kemma sè pol-empol, sè kemma sè thèk-enthèk. La pas jâ-rajâ kabbhi, dâi. Kadhâriyân sara alako. Mangkana mon orèng ghubri rè mon neggu' HP nga' nèka lo' cocok. Rè HP-na rèng Jakarta, ghiri-ghi'ing kènè' ka konco', ro. Dhâddhi mon ngeklik A, kalowar A. Rèng ghubri rè mon ngeklik A, jhâ' makè Z noro' sakalè. Ghiri-ghi'ing rajâ ka konco'. Marghâna sara alako. Dhâddhi, jhâ' coma tèngalè jhubâ'eng para rabu. Bhândhing bân bhâghus, mon èbhândhing bân bhâghus, ta' pang-ghâmpang sakè' atè. Ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhendher. Jelas, jelas? Ya, Usman. Hei. Bâdâ bârâmpa, Lè'? Lè' Usman. Hei. Bâdâ bârâmpa? Lè' Nur Aziza, bâdâ bârâmpa, Lè'? Èlang kèya, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, lebbi sajjhâm, la. Embiyan korang. Kamu kurang. Kamu kurang. Aku udah. Wah, cè' nyamanna korang-korang mon sè bâbâ. Iyâ, sè. Ma' la mènta nyanyi tok, Bu. Mayu duet dâ' enna', ayo. Ayo. मेरे दिल जिगर जे गुजरा है, टिंग, टिंग, टिंग। On, Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga sè èpadâpa' bâdâ manfaatta, ghi. Sanaos sambi aghâjâ', sapora ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngèddhâ. Mon pas ghulâ pas pidato, naraka jahannam. Mon ta' molè ghâlâttung orèng. Mè' molè, Ka'? Apa, Cong? Anyar dâpa' la iyâ bhâreng ko'. Dhâddhi ghulâ sambi aghâjâ' nèka bânnè kèng entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan nèka ngèddhâ. Sè èpadâpa' sè duwâ' mandhâr dhâddhi tambâna kamanfaatan, ghi. Dhâddhi, keluarga nèka mon terro saè, duwâ' nèka kodhu angghuy. Nomer sèttong, sabbhâr. Nomer duwâ', jâ-kajâ èko. Sè kemma sè nyambit, yâ. Yâ, sè nyamaè sabbhâr jâ jâ-kajâ. Dhâddhi sabbhâr bân jâ-kajâ jâ sèttong. Huh. Bâji' ko'. Ko' teppa' karè ngapa dinna' rè, Pak Haji, dâ' iyâ? Keluarga nèka mon terro saè bâdâ bârâmpa? Duwâ'. Nomer sèttong, sabbhâr. Sè nyamaè sabbhâr, jâ-kajâ. Nomer duwâ', jâ-kajâ kèya. Oh, nomer tello', jâ-kajâ makè satos, apal ko' mon dâ' iyâ. Jâ-kajâ tok. Nomer sèttong sabbhâr, nomer duwâ' papènter nèmbhâng. Mon bâdâ sala, tèmbhâng bân beccè', jhâ' tèngghu salana tok. Sè nèka, lè. Nomer sèttong, Tat Usman, sabbhâr. Nomer duwâ', papènter nèmbhâng. Dhâddhi, mon binèna sampèyan ceremmet, tèmbhâng, Ka'. Pon, paham, paham, ghi? Paham, sanaos sambi aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatdhâ. Anapa mè' kodhu bâdâ acara? Èlang polo. Nomer sèttong èpakon bi' Ghustè Kanjeng Na. Nomer duwâ' parlo du'a. Pon. Demikian sekilas info. Iyâ, ngonjhâng polè, Ka'. Èpatoto ka satèya kabbhi. Ghulâ nèka langsung ka Madhurâ. Parjhâlânan bârâmpa dâri Bondowoso ka Madhurâ? Nyangko ta' 6 jam bi' empèyan. Dâri Malang malem kol 12 dâpa' sobbhu kanto. Wuh, tako' ta' dâpa' ghâjâ' ngebbhut. Kadhâriyâna santa' haram ebbânna mobil tèghâ bunter. Enjâ'. Mayu dâng-ghâdângnga bi' rèng dinna' ko'. Nyanyi ghâllu nèko. Enjâ'. Ah, la torot. Ta' èonjhâng polè amarghâ ta' nyanyi la iyâ kaiyâ la torot. Dinah la ngonjhâng sè laèn, bân enjâ' la torot dinah. Haram enjâ'. Oh, demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Karena saya masih belum makan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.